Bruxar es apretar los dientes, rechinar los dientes. Cuando uno aprieta o rechina los dientes, que es solo por descarga de tensión, los músculos de la cara se contracturan y pueden dar dolores de cabeza. Y eso se resuelve con algo que se llama férula de relajación. Es de uso nocturno, pero también tengo algunos pacientes que cuentan que mientras están conduciendo o cuando están trabajando con el ordenador, sienten que contracturan y que con la férula de relajación se sienten fenomenal. Y ayuda muchísimo a hacer masajes antes de dormir. Para hacer los masajes debemos poner las manos estiradas con los dedos juntos, empezar desde abajo hacia arriba estirando los músculos de la cara, llegar a donde está la articulación, abrir y cerrar la boca varias veces, hacer masajes en la articulación y luego con los puños cerrados seguir masajeando de arriba hacia abajo lentamente. Con la férula de relajación y con los masajes se disminuyen muchísimo los efectos del bruxismo. Uno descansa bien y ya no le duele la cabeza.